Pagi ini, setelah saya membaca catatan medis, saya akan melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada pasien. Sebelum saya melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu, mempersiapkan alat, dan akan menemui pasien. Selamat siang Ibu, dengan Ibu Dianita. Iya. Boleh saya lihat gelangnya Ibu? Perkenalkan Ibu, saya perawat Lisa. Saya bertugas dari jam 7 sampai jam 12 siang nanti ya Ibu. Tujuan saya datang ke sini, saya akan melakukan tindakan keperawatan kepada Ibu. Gimana Ibu rasanya saat ini? Lumayan. Apa yang dirasakan Ibu? Batuk berdahak. Nafasnya masih sesak Ibu? Iya, dadanya sakit. Baik, kalau begitu sekarang saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada kepada Ibu. Tindakan ini akan saya lakukan sekitar 10-15 menit ke depan. Sebelum saya melakukan tindakan, ada yang ingin ditanyakan Ibu? Iya. Baik, nanti tindakannya itu saya akan melakukan perkusi pada bagian belakang Ibu ya Bu, dan kita akan melakukan batuk efektif untuk mengeluarkan dahak Ibu nanti. Baik, kalau begitu saya siap-siap dulu ya Bu ya. Baik Ibu, kita mulai tindakannya ya Bu ya. Yang pertama saya akan lakukan auskultasi terlebih dahulu ya Bu. Maaf Ibu. Baik, kalau begitu sekarang kita akan lakukan tindakan fisioterapi dada ya Bu. Kita akan ubah posisi Ibu. Posisinya tengkurap bisa Ibu? Iya. Ya, saya bantu ya Bu ya. Maaf Ibu, tangannya seperti ini ya Bu ya. Ini bantalnya bisa dimundurkan sedikit Ibu. Ya, sudah nyaman Ibu? Iya. Kita akan mulai tindakan fisioterapi dada ya Bu. Maaf ya Bu, agak ini Bu ya. Lakukan perkusi pada bagian punggung. Maaf ya Bu ya, saya ketuk ya Bu. Iya. Setelah dilakukan perkusi, kemudian dilakukan vibrasi pada bagian punggung. Selanjutnya Ibu, kita akan lakukan tindakan batuk efektif ya Bu. Nanti saya minta Ibu untuk tarik nafas dalam. Itu hitungan 2 sampai 3, kemudian 4 sampai 7 Ibu tahan, dan 8 sampai 12 nanti Ibu bisa hembuskan melalui mulut secara perlahan. Itu kita lakukan selama 2 kali. Kemudian saya minta Ibu untuk batuk dan buang dahaknya di sini ya Bu ya. Iya. Kita lakukan ya Bu. Tarik nafas Ibu. 1, 2, 3 tahan. Hembuskan secara perlahan di mulut. Sekali lagi ya Bu ya. 1, 2, 3, 4, 6, 7. Hembuskan Ibu. Baik Ibu, sekarang tarik nafas yang terakhir ya Bu. Lalu langsung batuk dan buang dahaknya ke sini ya Bu. 1, 2, 3, tahan. Hembuskan Ibu. Ya, baik. Silakan Ibu tiduran kembali. Saya melakukan tindakan perawatan pada Ibu ya Bu ya. Kerjasama Ibu pada pagi hari ini cukup baik sekali. Bagaimana perasaannya setelah dilakukan tindakan Ibu? Dahaknya sudah mulai berkurang ya Bu ya. Baik, kalau begitu nanti saya akan kembali lagi untuk mengecek tanda-tanda vital kepada Ibu. Jika ada perlu apa-apa Ibu bisa panggil saya di ruang keperawatan ya Bu ya. Kalau begitu saya permisi Ibu. Saya sudah selesai melakukan tindakan kepada pasien. Selama saya melakukan tindakan, pasien dapat mengikuti instruksi saya dengan baik dan pasien cukup kooperatif. Setelah saya lakukan tindakan, pasien mengatakan lebih mendingan, kemudian sekret yang dikeluarkan juga sudah sedikit berkurang. Selanjutnya, tindakan ini saya lakukan pada hari Rabu 27 Juli 2020, nama terang tanda tangan perawat.